Loh, Ci. Ya, Nakamian. Dengan pagkubasin may bago, hindi ka kaliwan ng barang. Tapos nakabasan na sila ng ganun nagpapakat sa rekomendasyon. Pasukan namin, iligin ko din ang tuminubo kami pagdala namin sa tutujuan namin. Pagkasal na suro kami ng pasok. Salam. Oras madihita saluhut na. Urian itu harta. Tapasada marohadu pikirata. Tabuk kama pertanyaan ata. Marede mahita. Di bata amanami panut panaburju na mga ramuti hami ng saluhut na tinopang pupuji hami ho Tuhan mariti anak mo Kristus Jesus si palwa hami. Urian ni Kristus na hinahulungan. Molo talehon rohata marsyajar manang membahas taringot tu buku perjamita ni si Salomoon adong do memang na alo tu rohata.
Selamat hari Minggu madihita. Goar ni minggutta sadarion ima minggu pasapuluhon dung trinatis dapatanna kasih tulus sadaon ni debata. Do topik gabi pasu-pasu marhite panupahion ni debata. Mari demeita cebuk kede 557 ayat sada 1 tulu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarnya nakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Tigordo akkadalan ni Jehovah, jala halak partigo merdala disi, alai anggo halak parjahat tarsuladi dodisi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata para siroha jalana bonar, moliate hudok kami, ala de pebisar ho tuhami barita nauli, nama nedangi rohanami ay alani ubay nutadahami ho dohot lo menurham dipangido rohanami naing ulaunon nami lo menurham hami saliling nguluon jalanaing martua hami bahenonmu say parbadai marohanami marhite-hite todim jala pargugui mahami mangorop pisap-pisap dohot mangkotapon roha portibion. Saya palas marohanami manguloyho alanya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
pati ni debata di minggutta sadarion ima pati paupaton do lapatanna. Pati paupaton ingot tauma pabadiahon ari minggui dinonomari ma ulahamuna sasulanmu alayo anggo ari papituhoni ari paradian ni Jahoba di Batamdoi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahamnu rodi isi ni hutani halap pe nangebati hutam alai dinanomari do ditoppa di bata langit do tano do laut do nasai sina dungi maradia do ibana di hari papituhoni di bahani do ubahan na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai dia do lapatan ni oddo ikut dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di imana asaunang toilis rohatta diajaran sian hatani di bata ikon badiado hatani di bata di rohatta jala ikon ringkas rohatta tumangihon dohot mangguruhon atong rak mangidugugo mahita sian Tuhan di bata ale Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tupatimi amin. Tapauduk jala tapasere marohata tatopoti madusatta tu dibata martangyang mahita ale amanami jala dibata nami da dibonagijang parisroha na sumurung midahami huparhatutu jala huatopoti hami dudusanami duhot pangalason nami nagudangi di julum tata mahami marhite-hite asinurham jala sesa madosanami saluhutna ala ni pakkokok ni anakmu haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si paduahami. Amin. Laos tabigi mabaga-baga ni dibata taringot tuhisan ni dosatta. Para siroha jala perdengkan basa do Jahoba, labba tarimas jala para sigudang, dang dibahit tuhita hobar tu akka dosatta,
jalarang di balosot tuita hopartu akka hajahatota songon asini rohani amana mida anakna asini rohani Jehova diakka namak kabiari ibana hasangapun ma di beratana di gijang. Amin. Epistel di Mingguta Sadarion Iman atarsu nanienet sian Matius bidualu ayat 5 1 10 tajahama marsika soring ayat 5 dungi bongot ma Jesus tuhuta Kapernaum jadi Roma tujuluna sada iduk ni soldadu mangelik-elik ibana ninnama dungi nina Jesus mamadok ibana ropi au pamalum sahitna Aigar Yahu Jolma nen Rajan namanga raja soldadu molo hudok tunasada tusadai maho lahu do ibana ya tunasada tuon maho ba rodo ibana jal yahudok tu naposokku on mabahen jadi ido dibahen alai hudok matuhamu torot do nasugot sian purba dohot sian pastima gabedongan sapanganan ni Abraham do si Ishak do si Jakob di harajaun ban wagijangi laus Jesus mamadok iddu soldadui lao maho jupakoma hobar tuha persiaun mi jadi hipasma na posona di ina sangobasi ima sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala naupiopsa amin
tahati dakkon maha porsiottai songon ini dakkon ni dongatta saha porsiaun di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama parguguna suatu dosan natu mapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai iman di tubuhan si Maria na gabe-gabe asyatod di probadia adorang surga ido tuhatta natuma di pangumuan sinatus namate terpajal di mana di hapunos natuat na mula mangulus nama naik ke surga lahudu tusiamu na debata amanai parguguna suatu dosani di simai mana pai mamula surga tu tanon mangumi halak na mangulu au porsea jala adong sada huria nabadia huria to banala Kristen akan nabadia doh dia sesan dosa doh dia tay nama dok mula mangulu suku daging halak nang mati doh yang bukan masuk amin. Tabi gemakur sian ina para kames laus diuduti ama agape
Selasa di Huriata di Mingguon 10 tolu Agustus 2020 tolu. Dak dana nasorang di basa-basa hot tuata do sada dak dana di keluarga Riki R Haryanja SE Borumanik SPD sada dak dana bawa seorang nadi hari Selasa 8 Agustus 2020 tolu inganan nasida di Jalan Haji Bain RT Pitu RW 10 Lapangan Tembak Wik Pitu. Situa Omega Hutapea Boru Sitorus sada dana bawa seorang nadi ari Selasa 8 Agustus 2020 tolu inganan nasida di Jalan Kelapa 2 Wetan Wiksia. Ruas natambah Tajalodo Gabe ruas di Huriata keluarga pendeta Rohden Pabri Sitorus MTH Ronauli Boru Situmorang Rabdohot Opat Ianakon Nasida Tolu Bawa Sada Boru Naro Sian HKBP Resort Jalan Pelajar Medan inganan nasida di Jalan Rawabola Komplek Gereja Wiksada nasida uluan ni resort di HKBP Cibubur. William Hunter Sianturi Astrid Marina Lora Boru Pardede nasida Manjalo Pasu-Pasu Pabagason di HKBP Cibubur Resort Cibubur na di hari Sabtu 15 Oktober 2022 inganan nasida di perumahan Palem Lestari Blok D Tolu nomor Pitu Jalan Raya Mabes ALRT 5 RW 5 Jati Sampurna Wik 2. Reinhard Rosi N. Siahaan Freti Angelina Boru Butar-Butar nasida Manjalo Pasu-Pasu Pabagason di HKBP Pardomuan Resort Simalingkar B na di hari Jumat 2 Juni 2020 tolu inganan nasida di Lapangan Tembak Wik Onom. Nanaing Marbagas Titing Paduahon Naing Manjalo Pasu-Pasu Pabagason ma Gihon Juniansen Marbun SPD anak ni Amangganda Maruli Tua Marbun tubuni Inang Hot Mauli Boru Manulang ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap Resort Cipayung Cilangkap Sian Huta Cipayung Raya RT Walu RW 2 nomor 15 Dohot Urwana Yohana Boru Pardede SPD ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Takwa RT 4 RW 10 nomor 32 Wik Pitu Boru ni Amang Marisi Pardede tubuni Inang Amelia Boru Gultom Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu 10 sia Agustus 2020 tolu di HKBP Cipayung Cilangkap Resort Cipayung Cilangkap masuk pukul waluwip. Ruas napindah Mamuka Sadarion pindah Huriado keluarga pendeta Posma Naibaho STH Noparia Susilawati Boru Simamora Rabdoho Tolu Yanako Nasida Sadabawa 2 Boru inganan nan hian di Jalan Rawa Bola Komplek Gereja Wiksat Sada pindah Huria tu HKBP Resort Bandung Distrik 10 Walu Jabar Tengdi. Pandidion Nabadia Sadarion Minggu 10 tolu Agustus 2020 tolu di Parmingguan pukul 10 WIB Patupaon ni Huriado Pandidion Nabadia tu poso-poso ianakoni ruas ni Huriata torop ni dakdana namandohoti ima opat hala tolu bawa sadaboru tupak tu haporluan operasional Huria Sadarion Minggu 10 tolu Agustus 2020 tolu Patu Paoni Huriado Papungu tupak bahen tu haporluan operasional Huria siganuk bulan di bagasan amplop tapasahat mai sian lasni roha songon parbueni hapor siota Parguru Malua tahun ajaran 2020 tolu sahat 2024 Mamuka tanggal 6 Agustus 2020 tolu naung salpu
sahatu hari Minggu 20 Agustus 2020 tolu dipuka huriata do pendaftaran nanaing mandohotin marguru malua di tahun ajaran 2020 tolu saat 2024 tu yana koni ruas huriata disosohon ma asa diboan fotokopi akte pandidion nabadia akte kelahiran dohot surat pengantar situa wiknabe di hari Minggu 27 Agustus 2020 tolu di Patupa Huriado pertemuan Parjolo Parguru Malua dohot natoras dimulai pukul 12 WIB maringanan di gereja. Dewan Diakonia Seksi Sosial Tabuan Ma di Tangyangta akar ruas nihuria na di bagasan Parsaiton songon naung tarsurat di Tiktingta. Pelayanan Komisi Kasih hari Rabu 16 Agustus 2020 tolu Patupaon Nihuriado pelayanan Komisi Kasih Siganduk bulan dimulai pukul 10 WIB maringanan di GSM lantai sada. Panitia tahun profesionalisme Pesta Gotilon 2020 tolu HUT HKBP Cibubur 44 tahun hari Rabu 16 Agustus 2020 tolu Patupon ni panitia do rapot dimulai pukul 10 siawib maringanan di GSM Gloria lantai sada marhite titingon pinangido tusude panitia asareta mandohoti rapoti. Upacara perayaan HUT Kemerdekaan Republik Indonesia ke-78 hari Kamis 17 Agustus 2020 tolu nanaengro di Patupa Huriado upacara perayaan HUT Kemerdekaan Republik Indonesia ke-78 di alaman na di Joloni Gareja mulai pukul 8 WIB dung sidung upacara di Patupa kegiatan perlombaan na ni dohotan ni ruas ni huria KBP Resort Cibubur ruas namonding nunga marujungulu ruas ama di huriatai ima almarhum Ramli Silitonga Opung Boy Doli umur 70 tahun nahina baluhon ni inang Nursia Boru Hutagaol maringanan di Perum Cibubur Indah 2 Blok K 6 RT Walu RW Pitu Kelurahan Kelapa 2 Wetan Wiksada Monding nadi ari Senin 7 Agustus 2020 tolu tu udean ari Rabu sia Agustus 2020 tolu di TPU Pondok Ranggon. Acara marningot ruas nihuria namonding jongjong mahita saluhutna. Ujung pardalanan ningulu ni dongat taon las paingoton hitado sude na hitape di sada tiki tong do songon nasida ikon monding alanii tok tong mahita marpakirimon namangulu saleleng di Portibion jala saihobas manang sadihari pehita laho manadi kontanoon taingot ma hatani tuhata di pangukapon 14 ayat 10 tolu B martua ma akana mate di bagasan Tuhani olat nion tutu di dokton dii mansohot ma nasida sian parukilon nasida aina mangihut matu nasida ni ula nasidai tabuan masude keluarga nang si sohot na tinigalhon ni dongata naung jumulo mondingi asa anggiat matuhata nama ngapuli nasida alanii martangiang mahita di bagasan rohatabe
Amin. Hundul Mahita Tabegema Tona Sinode Distrik Walu. Tabegema Tonani Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Madapoton na pinar sangapan sude ruas dohot parhalado HKBP Distrik Walu DKI Jakarta marhite Padita Resort Uluan Huria di Inganan Nabe. Tabema dihamu di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus Rajani Huria. Mardongan roha mauliate di Tuhata debata dohot lasni roha nasian Tuhata Yesus Kristus Rajani Huriai di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do Sinode Distrik Naniuluhoni Pareses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mamuka sian hari Rabu sahat Rodi Kamis tanggal Walu sahat tu tanggal 10 Agustus 2020 maringanan di Green Forest Bogor. Dipukado Sinode Distrik di bagasan ibadah dohot marulaun nabadia jala di paujung marhite ibadah. Torop ni nama dohoti Sinode Distriki ima 162 halak sian 174 nani hirim Roma dohotisa manang 93,1%. Dinggado mardalan Sinode Distriki sinodangan ni tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Manang Matius 5 ayat 45. Dohot subtema HKBP berperan aktif membangun keadilan, perdamaian, dan keutuhan ciptaan. Tema dohot subtemaon ma haborhatan ni huriata laho mangarade diri
Manomu tahun 2024 gabe tahun oikumene inklusif disadok HKBP hobartu haputusan ni rapot Majelis Pekerja Sinode Manang MPS. Diara hodo sude sinodestan asa paubukon aka program dohot anggaran ni huria mamuka sian tiket huria marsada-sada sahat resort hobartu ulaon oikumene anggiat Jepang aka ukap niroha patupahon para lealeon di tonga-tonga ni huria masyarakat nang bangsota na meragam manang pluralis. Tahahilala do parhusoron ni perekonomian, sosial dohot politik di negara ta nang sude ruas pasca pandemi COVID-19 sia. Laos di bagasan taunon ma huriata HKBP patupahon hai baruon marhite sentralisasi keuangan naung mardalan mamuka tanggal 1 Januari 2020. Alanai baru do sentralisasi keuangan on godang dope si Pauli Uliota marhite pikiran partisipasi dohot parhepengon asalam tudengganna. Di igil parsinode distrik do parsitutuon ni sude ruas nang parhalado laho manupahi hai baruoni. Hobartusi disosoho do tu sude ruas ni huria asa totong marsitutu di bagasan haporseaon nalam togu jala makaburjuhon manangyakosa tu de bata laho patuluson hai baruoni. Di halason parsinode do pakobasion ni distrik di bagasan tahun 2020 marhite sadani rohani sude huria dohot resort manupahi aka ulaoni. Taridadoi sian isini barita pangulaon ni pareses na dipaadar di sinodei. Di halason parsinode do parsitutuota manupahi tanggung jawab tu dana sentralisasi keuangan ni HKBP laos songonima tu namangihut asa terus mardalan lam tu dengganna. Laos disosohon parsinode do asalam marsitutu sude parhalado makehei akaruas di tonga-tonga ni huria asalam tumorop parsi dohotan na madohoti sude ulaon na pinatupani huria marsada-sada. Sahatu sadarion dang boi dope targohini Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan Manang BPSK HKBP sude tanggung jawab akan patut si patupaon nasida alani keterbatasan dana na masuk sian ganup huria dohot resort alani i dipangido parsinode matu ganup huria dohot resort asa manggohi narikot tu saat naparjolo BPJS Kesehatan ni sude pangula goktiki paduahon biaya transport pelayanan patuluhon biaya madohoti akarapot di tiket resort distrik dohot hatopan paupaton ulaon resort na ikon si ulahonoton madukung program naung ditotopon di resort i palimahon dohot program na asing na suboi dope digohi Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan BPSK HKBP. Mardomu tahun 2024 tahun oikumene inklusif disosohon sinode do asa sude huria dohot ruas marsada-sada
patupa parsaoran tu nahumaliang nabe sopola mar habir birhon par bangsoon parhataan dohot ugamo. Alani i ditotopon sinode distrik do dua agenda pokok distrik ima naparjolo program kerja tahun 2024 Namar Pardomuan tu tahun oikumene inklusif HKBP. Napaduahon anggaran tu program kerja tahun 2024. Hobartusi asasude huria dohot resort di distrikon marsitutu patuluson programi jala sipabakiton ni pareses ma panitia hobartu rikotna. Ingot do parsinode distrik Paboa di tahun 2024 patupa pemilihan presiden, wakil presiden, kepala daerah dohot legislatif dohita di negarata Republik Indonesia on. Sialani i dengan mata pasahat B suarata tadani warga negara dohot warga gereja na bertanggung jawab hita. Jaladinggando tangiakonota akaruas ni huriata nadohot gabe calon legislatif di DKI Jakarta dohot di pusat anggiat boy tarpilit nasida. Laos di tahun 2024 naro patupaon ni huriata HKBP do periodisasi mulai tirket huria resort distrik nang hatopan tatangia konma asa denggan pangaradeon ni sude ulaoni tatangia konma asa tulus mardalan di bagasan dame dohot las niroha nasa haputusan naung ditotopon di tonga-tongani distrikon asa mabuan hamajuon hai baruon dohot las niroha tusadok huriata. Bogor tanggal 10 Agustus 2020 tabe mardongan tangiang atas guarni pareses HKBP distrik Walu DKI Jakarta pareses ditanda tangani pendeta Bernard Manik MTH. Songonima hasil rapot Sinodo Distrik Walu DKI Jakarta mauliate Tuhan mamasu-masu hita saluhutna. Tabi gema kor nani buan ni wik onom.
Marede mahita siya pagkede 722 kaya sada do namangihon laos tapapuma pilihan sada sada B. So
di batana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus hatan itu hatta nanaing tabigi gabi jamita di bagasan minggon imasian sada Musa tulu pulusia ayat sada sahat rodi ayat 5 ujaha homatuhita songonon mah tarsurat disi. Alayang ko si Joseph tarbuat do tuat tu Misir. Gabi Roma si Potifar wakil ni Raja Parao si rajai akan naposona halak Misir. Manuhor ibana sian halak Ismail akka napatuaton ibana tusi. Saya didongani jauh bado si Josepi gabi jolma nomor 2 ibana. Saya dibagas ni rajana halak Misiri ibana. Jadi dung diida rajanai nani donganan ni jahuba ibana jala ditupak jahuba sudi mula ni tangan nai. Jadi lomo marohani rajanai mida si Joseph gabi parhaladuna ibana. Jala dipabakit ibana gabi siramoti jabuna. Jala sudi na di ibanai. Dipasahat do tutangan ni si Joseph. Jadi olak ni na pinabakit nai ibana bahan siramoti jabuna. Rodi sudi na di ibanai. Di pasu-pasu jauh mabagas ni halak Misiri. Ahla ni si Joseph. Majadi do ditupak jahuba sasudi na di ibanai. Dijabu dohot di balian imasahakna hamuna manami na nami nahina holongan di bagasan Kristus Yesus topik dihita di bagasan minggon ima gabi pasu-pasu marhiti panupahion ni debata gabi pasu-pasu adorang sota babagas turpukon amanginang nahina holongan rikok dorahita mangatusi manang maboto ahado pasu-pasui. Jala songo dia do pasu-pasui. Dejok dohita madok pasu-pasui akasilas niroha. Tadok rupaning pasu-pasu las niroha irte las niroha do gogo Tuhamu. Jadi molo pasu-pasu tarok rupaning molo holan akalas ni roha. Ulu do hita mangurui makna ni pasu-pasui. Buasa hudok songoni aladang holan marhite las ni roha pasu-pasu ni tuhatta. Molo barani hita mandokonina. Arsakipe haci ningolui pe pasu-pasu ni di batadu itu hita. Godang do halak berhasil anali hacik ni nguluna. Dang rohana ina. Roha ina hamutong. Go do hacik ni ngulu do. Ate. Da godang do halak batak na jolo bukas sen hutana alani hacik ni ngulu. Godang do halak nasonang di hutana lasmian di hutai las isima terus. Gabi hapung pedang rupani. Pasu-pasu dang holan ditikyon. Godang do halak madok pasu-pasi holan nadidai nani alaman manang yang dia terima pada hari ini. Seolah-olah pasu-pasu bukan untuk besok. Selalu kita menganggap bahwa berkat Tuhan hanya ada hari ini. Besok nggak ada. Gabi maul mahita madok tar pasu-pasu duau. Nah di pasu-pasu duau. Ditikiroha susaani. Ditikiroha mauloni. Dia tidak berpikir jauh bahwa apa dampak dari persoalan yang dihadapinya pada hari ini.
Kadang dia tidak terpikir apa yang akan diberikan Tuhan, apa yang direncanakan Tuhan dalam hidupnya untuk besok. Karena hari ini. Dah, molo tabere ngamanginang akan nang berhasili dak ya mulu si nguluna. Si pata tangis dui. Si pata marsak dui. Si pata madili dui di nguluna. Molo tabereng nueng jol mana berhasil ma amata si Jokowi ya deh. Bangga presiden amanginang. Oleh saya dulu presiden di Indonesia. Nah singi mulai do konibane presiden nasi panggarod deh. Nasok presiden deh. Anggo padita gudang do padita. Nata pasu-pasu ma opui purus ate. Ay salah nai purus pang. Anggo padita fungsional gudang di sopi dua. Padita resok petar pasu-pasu dui. Ala buang, saya dulu padita resok di resoti. Lalu gudang dohami padita fungsional. Artinya hita pep tarpasu-pasu do. Sudah jol ma tarpasu-pasu di bagasan ngaluna, tetapi proses untuk mencapai pasu-pasui odonarikot. Ngolo hupa turus nakin tu amata presiden, ada tatoton film nai, tatoton film ni presiden Jokowi, tiki mulai dadak, ya, hacik do, bahita mangalangi jagal B2 do be, ibadah rakyat, ala silum kan itu ate, ini macam contoh maju rupaning, daknya dia langi panggang rupaning, ala silum na sidat to. Hampir boy do konon dakya na sida sonang di tiki masa kecilnya. Alenung sonari, idu ubay na huruk laki na manginang bahwa berkat Tuhan itu ada, bisa saja diberikan melalui ketika kita mengalami kesakitan, persoalan hidup. Idu ubay na huruk ketika kita mengalami persoalan hidup, jangan katakan hari ini adalah hari yang paling pahit dan berkat Tuhan tidak ada pada saya. Karena hari ini saya menderita, sakit, dan bergumul. Ale ingat mak, hari ini, waktu kita bukan hanya hari ini, besok ada. Habis hujan, datanglah pelangi. Itu makanya tabudu halak Kristenon. Diajari do hita mengalusi aka pergumulan tai. Berkat Tuhan bukan hanya hari ini, besok juga ada. Dang holan lasini roha pasu-pasui. Persoalan ningulu pe gabi pasu-pasu dui molo tahasabab pon jala pasu-pasui pangatu seta sileo-leo ni di bata dui tujolma asa dinggan nguluna omma tacatate pasu-pasu ni di bata ima sileo-leo ni di bata tujolma asa dinggan nguluna. Jadi bukan pada hari ini tujuan ninguluta, akhir ujung ninguluta di situ tadi takas pasu-pasui. Nah tapi gudang pasu-pasu, definisi ni pasu-pasu amanginang. Aku rajumi do, sederhana do pasu-pasu, songona huduk dakin. Ima si leo-leo ni di bata, asa dinggan ngulu ni colmai, ingot tamu mai. Dang di leo di bata pasu-pasu. Molo tungpe pasu-pasui, molo sodenggan asa sodenggan gulu dicolmai. Tuhan memberikan berkatnya supaya manusia itu menjadi manusia yang baik dan berguna. Radi duhita disi, radi duhita padigatun ngoluta, asa terjalohita pasu-pasui. Da gudang do pasu-pasu multa anggap maju pemahaman na umum pasu-pasu itu adalah harta. Tahta dot akalana asing jabatan da gudang do halak dung adok mamora ibana gebe putus hubungan na dot keluargana adong da gudang do halak dung adong jabatan na gabe soitad da bedongan na apalagi di tahun politik yo namanginang gudang do tepu burju yang jolma ala diben kartu nama na rupaning caleg rupaning. Ya maaf maju. Dung hud duli, oh ya mang namawalan maju pangi. Saya resutet deiba.
Habe tiki so dipilih dah sida. Ma, do be amang na reto. So dungo do be amang na reto. Alen dung terpilih, saya punya pengalaman pahit tentang itu. Dung jong manang dung hudul na sida. Ngapain aja jono songon asetada. Isena sama nada mok kan begitu ya. Saya murah do manada ibadah. Ate inang na mok kan. Akana na kurus do maul di dada halak. Ini datang. Molo na mok dok. Ini datang mabereng. Alai dung hudul ngapain na hobar songon. Di sisi tidak. Inang. Awas so. Tahun 2024 kan begitu ya. Akan nabarui nama hupilit. Asamu banasida kan begitu. Ngapain aja ngasih nyum. Namu saya. Ini narak di bagasan paling. Ya mau begitu hidup kita. Hati-hati, berkat juga bisa merusak kehidupan manusia. Dunggodang akang narung di mana? Bau tano. Hati-hati dengan berkat Tuhan. Itu makanya pasu-pasu adalah si leo-leo ni di mata itu jolmai asa dinggat dongoluna, asa jagar dongoluna, asa bodo ibana gabi manarihon ngulu ni jolma songon epistel tanakin, ya iduk ni soldadui disarihon geleng na posonai. Ketika kita menerima berkat Tuhan, kita menjadi berkat bagi orang lain. Dang holan tuhita pasu-pasu ya manginang. Dang holan tuina tata manang amat tata manang nyanakotta manang kerabatta pasu-pasui. Do na humaliang. Nah tapi huruf nakin bahwa pasu-pasu itu dang holan arta. Isi pibuidu gabi pasu-pasu. Isi Unang tadok ala sodong ala sadia artaku adang tar pasu-pasu. Jangan. Semua bisa jadi pasu-pasu. Holan sotabain suguni rohani jolma ngapasu-pasui. Holan tapanok no tidongan ngapasu-pasui. Gampang kan? Dang palek kontalion sa barujak tu si manangaha asa gay pasu-pasui. Tetapi ingat amanginang, proses untuk menjadi pasu-pasu ido narikot tapatikos manang tapadinggan ning ulut tahun hudok nakin si lehon-lehon di bata asa dinggan alai molo tapi tapa obuk manang tabereng turbuk tahun hirana mau lo tarjalohi tai tabiri maju si Joseph. Ya anak ni si Jakub nyiri do acik do ngulu ni si Joseph pada saat itu diturpukon jala dihasugui disahasuguhun akahahana do ibana dihosomi hahana ibana ala hasian niamongna. Joseph tidak salah, Yusuf tidak salah, ala humolongan rohani amongna si Jakub tu si Joseph, sian akahanggina mulai si Simon, si Levi, si Judas kalana asingin, si kirohani akahanai, na baru pulsi don, itoron di hasiani amokku, dang salah dicintai, atinang, karena dicintai dohamu, hami akabawodo nacitan mencintai yon, tiki marhalet kan begitu ya, ala bawa do perjuluna belgah holongna. Hepot. Saya buat itu marohanion kan begitu. Itu anon rupaning. Tordingo do tanggal lahir na rupaning. Do pukul 3 ibana lahir kan begitu. Jadi among omak ni baru among ni barang ni ngoti rupaning. Jadi na kacit dang na dicintai. Na mencintai do acit. Berjuang terus. Bineren do ado makes. Tahu to makes? Makanan kesenangan. Itu. Mikesna do akalana asing. Do okes. Ay botamu okes. Obat kesehatan ini kan suri di parwahdi berjuang do tidak salah orang dicintai seharusnya akahahanai masalahon molotung pe disalahon si Jakub do buasa humolong rohana tu si Joseph buasa tu hamidang
Alai balik sado na masa. Gabi si Joseph do gabi bulan-bulanan na sida. Bayak ko kita maala ni sogo ni rohana. Tuanggi na mudar na daging na. Martahiro na sida na yang mabunuh. Mereka berencana untuk membunuh Yusuf. Tidak salah Yusuf. Hidup bana hudok tu hita manginang. Hati-hati dengan sugu ni roha. Latih diri menghilangkan sugu ni rohai. Haji ni rohai. Dang adung guna nih. Hati-hati. Ahli rokonak ini sih. Ya, hati-hati. Jangan pernah berikan waktumu untuk sakit hati. Boleh doa cik roha, tapi jangan biarkan sakit itu terus berjalan. Jangan nunggu nani. Ayo makan saya tudus do ngulu tahun songona bersuami istri, ya. Tu akan bersuami istri pikiri hamu, asa bersuami istri hamu. Ate. Itu tabudona bersuami istri ni halak Kristen. Naso jadi si hirang. HP gudang do pergumulata namar rumah tangga kan? Ulur siapa namar sading. Ale meloro tamu, bahoras bah, bejo minumannya, banyak. Dong mula todongi lanjut lagi, namu saya rupanya. Mula-hula do rohatai. Di situ kita belajar bahwa kehidupan juga harus begitu. Kadang ada naiknya, kadang ada turunnya. Tikilau hami pabor hatun pedita tu Badung. Amata situa MR na sosok donasi dah babuai. Ya. Didok tu geleng ni amangi nakembari. Tahu enggak engkau ini itu bahwa hidup ini seperti sorhani padatin nak. Apa sorhani padatin nak geleng bari ini bawa tu ya. Bah roda pedati yang tidak ada bannya ni nak. Oh, kadang hidup di bawah, kadang di atas, kadang di tonga-tonga. Jadi neng hualu si dunia, buah molo soro dai ni kudutong. Alang pola satu sih. Hidup karena begitu amanginang. Dan orang yang beriman meyakini bahwa hidup ini tidak hanya sekali berputar. Jaladang linear meningkat. Sama seperti apa yang dialami Joseph, manang Yusuf. Dia yakin bahwa hidupnya bukan yang terjadi pada saat itu. Songonatar sudah diturpukon. Gabi jol mana di gadis maibana, gabi hatuban maibana. Pada waktu itu gampang menjual budak. Si gadis sudah bejol mana julu. Bisa tawar menawar. Dan berdasarkan timbangan musa itu tong persoalan nak. Itu makan asugari songoni bana julu orang harga daging di bawah naraku. 100 kilo pungeh naraku bagasan. Hali 50.000 pengapigai. Kan begitu. Bolo bidere mahalak amang 30 kilo 50.000. Saya dia memang itu roku dope kan begitu ya. Pada waktu itu hati-hati dengan sogoniro hamang bisa merusak orang lain. Tapi untuk orang beriman Tuhan punya rencana yang luar biasa. Amin. Isi menyangka Yusuf, si Joseph tidak berubah nasibnya, tidak berubah masa depannya. Molunu ngagabi hatuban namai. Pada saat itu, bamularung ditubus mah. Alai isi madubus ibana seorang manada ibana. Tapi Tuhan punya rencana. Ahari dokon nakinde dua. Saya didongani jauh bado si Josepi gabi jolba na martua ibana saya dibagas ni rajana halak misiri ibana. Wah, dia tinggal di istana luar biasa. Hapi hatuban balai puasa masa songoni. Jadi dung di ular rajanain, dung di ida rajanain dan di donganan ni jahuba ibana jala ditupak jahuba sudah mula di tanganna. Jadi lomo marohani raja naimi da si Joseph gabi parhaladona ibana jala dibabakit ibana gabi si ramoti jabuna jala sudina di ibanai di pasaha do tangan di si Joseph. Dia menjadi orang yang dipercayai, dihalomohon ibana, disenangi. Itulah berkat menjadi orang yang disenangi. Gabi ohalak na dihapor siya ma ibana ido pasu-pasu yamang inang. Udah kuboto molo di hapur seiba luar biasa. Lasir rohaku. Ya. Molo di pasar tamu dompet mulai tua. Lasir rohaku.
ala Porsia hamu tua kan begitu ya. Dan nalau diawi. Ya, tipamu juamang nak. Lah saudara berarti inang ini percaya sama saya. Itu. Buah mau lo misalnya ngatenang-tenang iba ngasih senyum-senyum dompet ni bayi. Mau pepanak ko dorana tong kan? Bisa saja. Gabi pasu-pasu hita manginang. Mau lo diramauti di bata. Orang yang dekat dengan Tuhan, dia berorientasi, dia jadi berkat. Bagaimana dia menjadi berkat? Asa seorang jolmai budak hatuban bisa menjadi orang yang dipercayai karena siapa? Tuhan. Atong tajamoton ma parsaurat tu di bata. Tabai ma haporsio tai unang haporsio na asal haporsio hita. Tapi orang yang percaya dia berpikir dan dia melakukan apa yang terbaik. Dia tidak mau terganggu dengan masa lalunya. Nadi gadis akang hahana ibana, nadi pamasu tulubang ibana, tu sumur na bagas. Manang songo dia map tabayakon neng disiat ian tu ibana. Tidak ada harapan lagi, tidak ada masa depan. Dang di ingot-ingot biar kana salpui. Salpu makana salpu. Molo maben haci rohatta. Molo maben sogoro hatta. Salpu makana salpu. Tujolo dong nguluta dang tu budi. Itu prinsip ni halak na Porsia. Di bahani tapareahi manguluta. Ha Porsiota nang parangit tapi asa di jolo jupang hita pasu-pasu. Unang majo hudok songo si Josepon. Ate. Ale gabe jolma da di hasiani hita na di haholongi ba. Itu na tabu. He ado hudokon. Saya lebih baik memilih dikenal orang sebagai pendeta yang baik daripada pendeta yang kaya. Mamora dua winang. Beri kamu cuma mokon. Itu dah. Kan itu kan gemuk tanda kemakmuran namanya. Ini banyak ini yang gemuk ini di apa ini? Ya. Gemuk itu kan tanda kemakmuran. Nate anggo hepeng dang pola rikot dewe hepeng. Iya, inata dona rikot anggo udang pola. Kan itu. Atau bagaimana kita menjadikan hidup ini menjadi berkat? Pakailah waktu. Tuhan punya rencana yang baik untuk kita. Marta yang mahita. Ali di bata mulate mah di pasat rohanami. Di pasunggul hoko tuhami Tuhan asa gabi jolmana optimis hami. Jolmana Porsia. Ia ngulu nami undang holan di tikyon. Adong dusugut. Molotung pesusa hami marsak hami, pugus hami sedarion. Alai alani haporson nami, Porsia do hami, marsugut, hisar do pamatang nami, jupangan gugu hami, tarpasu-paso hami. Mariti barita di si Joseph, hatubam, gabi hatuban ibana. Alani sikki do sugu ni rohani hakahana, barita na tutudu Tuhan. Nasa Tuhan meditikyon napay ngotok kami ay dangadong gunana putus asa dangadong gunana marsugo ni roha dangadong gunana may paingot-ingot akan nasalpo na mangorui pakirimon haporsiyaw ng holong di hami ajari hami asa mangul di bagasan lomo ni roham urubi hami Tuhan asa gabi pasu-pasu hami gabi parhidiammu hami tuak kana asing mabenlas rohana sida asa tutu hami Tuhan jolma sibuan lasin roha tuaka humaliang nami pasu-pasu mahami mangulu di bagasan hatam asa todimima paingotok kami asa toktong hami Tuhan mangasa hoko pasu-pasu do hape hami madadopon akana asing talumubi di huriam ajari hami mangulu di bagasan asin rohami las rohanami Tuhan ala dua sini huriam di bahasa-bahasa hakose ada danak di keluarga nasi dabi di keluarga Riki Harianja Boru Manik di keluarga Situa Omega Utapea inang Boru Siturus ibu-ibu magudang madak danaki sitoka panahit nahiton
magudang di bagasan asin ni roham, hipas pamatang ng tordina, gabi anak na burju, mana makabiariho. Urupi na toras na, pagudang-gudang yan konay. Asa marbisuk na sida, bisuk na siya koy, di bangasahon, marmudu-mudu yan na. Pasu-pasu ng yanak ko ni Huriam, na nang majalo pasu-pasu parbagason, imagihon Juniansen marbun, dohot Yohana pardede. Dia katikin na nengro, nang calon na sida ma, pasu-pasu pardungan saripioni, parade rohana sida Tuhan. Asa mangarade na sida gabi ama na burju, ina na burju, ditonga-tonga ni Portibion. Asa marhiti parsaripion na sida, marsangap ho Tuhan. Jalaho matoktong napatupahon na madongani na sida, asa patupahon na dinggan, ditonga-tonga ni keluarga na neng pajakonmu, dia ditikina. Pasu-pasu ak karuas mo na marsahit, na saya may mahamamalum ni parsahiton, parsaoran butar-butar, Timothy Pardusi, Matthew Pardusi, amang M. Gultom, inang burusi morangkir, amang N. Pakpahan, dot akan nahutad dahami todong nami keluarga nami, naso huguari hami ditingtingon. Pasu-pasu na sida Tuhan, ubat na si panganon na para medis, dalam mo parhitiam mulaw pasahaton, hamalumon di parsahitoni. Patupon ni Huriam manon di pukul 10 padidion na badia, tutulu halak, yanakon ni Huriam, naong di basa-basa hokotu na sida. Ali Tuhan, jalo makada danaki, asa jupangan pasu-pasu akay nakon na sidai, gabi parjabar na sida di harajamu. Atong urupi na toras na, asa tarben na sida mamemehon akan nadinggan hobbar tu haporson na, tu akay nakon na neng tardidii. Ali Tuhan di batang, di bagasan habot ni roha dope, keluarga Silitonga, inang burhutagaol, opuboy, ala marsirang hami, marsirang nasida, mulak tuapuammu, amang Ramli, Silitonga opuboy duli, manadikon ni poparanna, nang ina namin na babalu, burhutagaol. Tuhan de bata, homa na mga lehon apul-apul mo di nasida, apuli nasida, tarlumobi di na nami, asa marpakirimon nasida Tuhan, ay hami pemate do haduan, alay hehe do hami, alani huasom, dot holong mo, naso pasobom mo hami, manoktong di hamati ani, alay hehe do hami, mangulo do hami, pajupang dot ho, diinganan di parsaoran na badiyay, diinganan na sonangi. Ali Tuhan hupagogopo kami mangulo nami diho. Paso-paso hami sa minggon. Dia karagam nulaw nami, dongani hami asa tarpaso-paso sa luna. Dia kasihol ni rohan nami sa toktong, hupabuho kami. Tuho marhidi tangyang nami, ganuk martanya kami, akan na hupangidu hami Tuhan, asiroham. Leho may hubar tulong ni roham. Huhari koto kami do salut na kana hupangidu hami ubay na hutangnya ko kami itu ho. Tata masihol nang sita-sita ni rohanami. Diragam ni akapangiduan nami. Pos rohanami Tuhan radi dui diho. Pasahak may ditikina. Di bagasan las roha hami majaloy. Atong dongani mahami sisa dosa nami. Asiroham jalo matangiang nami nang pamujon nami. Nahupatu pahami di parsaurata di mingguan. Mangasaon Kristus Yesus. Amen. Marede mahita laos tapasaha mapiliata.
Los Jongjong Mahita. Tatanya kon mapeliata martanya kita. Ali di batama nami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni silon lehon mitu hami. Asalam girgir hay madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say ro maharazonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tungaon songo na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur hon madamena tu todim. Amen. Amen.